Tere! Mina olen Karmen Markov, NESi stipendiaat 2017. aastast. Lõpetasin tol suvel Tallinna Reaalkooli ning sügisest alustasin õpinguid King's College Londonis neuroteaduse erialal. Nende viimase 3 aasta jooksul on NESist mulle hästi palju abi olnud. Ma mäletan, kui meile Reaalis NESi tutvustamas käidi ja räägiti NESi võrgustikust ja sealt saadavatest tutvustest ja sõpradest ja ma arvan, et just see motiveeriski mind kõige enam kandideerima. Muidugi oli mul esimesel aastal hästi palju abi ka NESist saadud rahalisest toetusest, aga ma arvan, et üks lihtne ja vahva näide sellest, kuidas NESist saadud sõbrad mulle abiks on olnud, on see, kui ma oma esimeselt NESi õhtul Londonis Eesti saatkonnas tutvusin ühe tüdrukuga, kes mängib tennist nagu minagi ja tuli välja, et ta on Londonis tennisetreener ja nende tiim otsis just uusi tennisetreenereid. Nii et juba oktoobrist ma hakkasin Chelsea's tennise trenne andma ja ma teen seda siiamaani. Ning sellest, kuidas see omakorda minu elu on muutnud alates suvistest Londoni tennislaagritest kuni suure Katari perega Wimbledoni käimiseni, ma võiksin pikalt rääkida. Ja tegelikult mul ei oleks ühtegi seda võimalust ilma NESit tekkinud. Nii et NES ei ole ainult stipendium. See on üks lahe kogukond motiveeritud ja ambitsioonikaid noori, kes aitavad sulle elus kaugele jõuda ja mis on tekkinud tänu Eesti ettevõtjate Haridus- ja Teadusministeeriumi ja Arhimeedese koostööle. Nii et kui sul on küsimusi või kõhklusi NESi kandideerimise või välismaal õppimise kohta, eriti praegust ebakindlat olukord arvestades, siis kirjuta mulle või kirjuta mõnele teisele NESikale ja me aitame. Ühesõnaga, tulge kampa, hakake NESikaks ja vallutage maailma!